Right, so nanapunta kayo kung kanta paminawa ninyo pero karaan day ni. Okay, paminawa. So good morning day. Morning kataha. Lalaki walay kugi, mangintris lang og babayi, abutan sa pagkapildi, asawa walay bisti. Asawa sulugoon, sa bukid patungas-tungason, naapay bata nga akod koron, naapay putos nga alukduhon. Pag-abot sa ila, gibukbok sa iyang bana, mingsinggit ang ugangan, halabukbukadong kay binaryan. Umukhay binaryan, inyo lang kong pasipadan, sa dito pa ko ni mama og ni papa, wako nila kastiguha. May luha kong natubod-tubon, sa aping ko'y nangahumon. May kasing-kasing nga sinamaran, balunon ko sa lubnganan. Thank you for watching!